Ansuf yis-wen, wansuf yis-kunt ɣer srid akini. Aql-i sennig taddart Icellaḍen, l'école Icellaḍen akk ya, ar d asawen akini, ar tama akini. Nniɣ-as ad wen-id-ceggɛeɣ kra n ttṣawṛ akkagi, sennig akini tella tzibert, tizibert ar d asawen-ina. Voilà, akka d-tettwalim dakini. Donc, rziɣ-d ass-akini deg ubrid akini, umbeɛd ad nṣubb arma d taddart-ina i d-tettwalim d akessar, ad tt-id-nwali. Ẓriɣ ma zemreɣ ad tt-id-smeɣreɣ akka, ad tt-id-qerrbeɣ. Voilà, yiwet n taddart icebḥen dakini di lwilaya n Bgayet, icba-d Rebbi la daïra n Uqbu, ma ur ɣliṭeɣ ara. Ẓriɣ ara la qualité n l'image amek i d-teffeɣ ɣur-wen. Voilà. Donc, taddart Icellaḍen attan dihina. Attan dihina. Tura ad ɛeddiɣ sinna, ad d-awiɣ abrid akini akkit, ad ruḥeɣ alamma zdat, tama n At Sellam, u taẓeḍ ar zdat. Voilà. Donc, ass-akini wwiɣ-d abrid akini, nniɣ-as ad nwalit, nerza-d ar daki, nettwaɛreḍ-d d lferḥ, ça fait plaisir, bien sûr, avec plaisir ara nṣubb ar yiwet n taddart dakini, ad neḥḍer lferḥ-nsen, nefreḥ yid-sen, wa ten-nessefreḥ. Voilà. Ma d dakini, akka wen-id-nniɣ, wagi d abrid yettawin ɣer Uqbu, akka d-tettwalim dakini. D abrid Icellaḍen yettawin ɣer Uqbu, akka d-tettwalim akka dakini. Voilà, takeṛṛust inu, d abrid aki yettawi ar Uqbu, l'école Icellaḍen dakini yella. Mais akka tettwalim, malheureusement, lewsex, lewsex, ccrab. Hata tamurt n Leqbayel akk truḥ akkagi, d tiqerɛunin, d tiqerɛunin, d tiqerɛunin. Ṭif. Muqlet, muqlet acḥal i kkaten dakini n lbira, ayen ttḍeggiren, ayen ttḍeggiren, ayen ttkunsumin. Leɛǧayeb, leɛǧayeb, d ma d iɛebbaḍ i sɛan, neɣ d les barrages i sɛan deg iɛebbaḍ-nsen, wigin yettkunsumin ur ttḍeggiren akkagi. Anda tebɣuḍ ad tḥebseḍ akkagi, ad s-tiniḍ ad tesnufseḍ kra, ad d-tafeḍ lewsex, lewsex di tmurt n Leqbayel yewweḍ lḥedd-is. Voilà, akka, voilà, umbeɛd ad ak-qqaren taqbaylit. Ḥmed Amexrul, imi ara d-yettbeddad, ad d-yettawi les lives s tqerɛunt n ccrab ar ufus-is. Ma tehḍeṛ-d ɣef wayakini, ad k-inin keččini, keččini, keččini. Akk widak-nni ixṣimen-nni-nneɣ akkit, d widak i d ssebbat akini, parce que sɛan lkeṛh deg wulawen-nsen, umbeɛd, voilà, ar wanda tessaweḍ, kulci yemsex, kulci yemsex, ya Laṭif. Tamurt tecbeḥ sufella, tamurt tecbeḥ sufella, mais ar daxel ay ul, ar daxel ay ul, voilà. Cwi kan ulac iberdan ar dakessar-agi, tili kulci ad yemsex diɣen. Tili ulac d acu ara izeggren deg winna. Xeẓret a tiqerɛunin, xeẓret. Xeẓret a tiqerɛunin dakini. Ya Laṭif, ya Laṭif. Voilà. Voilà, d acu ara wen-id-iniɣ. Ad nkemmel tura, ad nruḥ s ttawil-nneɣ. Ad nkemmel ɣer zdat, qqimet-d yid-neɣ. Ad d-twalim, llan des paysages anda ara d-neṭṭef, ad d-nexdem, ad wen-id-nesɛeddi quelques paysages sya u sya. Qqimet-d yid-neɣ, voilà, qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad d-twalim tamurt n Leqbayel. Hata d abrid yettawin ɣer Uqbu wakini, ha. D abrid yettawin ɣer Uqbu. Ma d takeṛṛust. Voilà. Voilà. Normalement, c'est bon. Normalement, c'est bon. Necɛel takeṛṛust. Bon, nruḥ-d akka, comme d'habitude, voilà, le trajet-nneɣ, bɣiɣ kan ad d-rnuɣ kan cwiya. Umbeɛd tura ad d-nuɣal ɣer ṛṛadyu, d acu i d-ḥekkun, d ṛṛadyu tis snat, d acu i d-ḥekkun, umbeɛd ad wen-id-neḥku. Voilà. Voilà. Ad nbluki akkagi. Ad nbluki, wa nelḥu. Akka. Wa nelḥu, ad nelḥu. Ad nelḥu, ad nelḥu, ma newweḍ d akessar. Voilà. Ad blokiɣ la caméra bac akkenni ad twalim bien. Voilà. Normalement, c'est bon, hein. Normalement, c'est bon. Aya nettkel ɣef Rebbi. Aya nettkel ɣef Rebbi, ulac wi d-iruḥen deffir. Ulac wi d-iruḥen deffir, aql-aɣ nruḥ. Nebda abrid direct ɣer Uqbu, qqimet-d yid-neɣ. Voilà. Akkagi tura, di teswiɛt akkenni akk ya, tella-d, amek i s-qqaren, tadwilt n, ad ḥebseɣ parce que ur d-yettbin ara mliḥ l'éclairage. Ad ssaliɣ l'éclairage mliḥ, axaṭer ur ttwaliɣ ara mliḥ l'éclairage. Ur d-ssawal ara, s'il vous plaît, tura. Voilà. Ur d-ssawalet ara tura. Voilà. Ur d-ssawalet ara. Ur d-ssawalet ara. Ur d-ssawalet ara akkagi tura. Tura ad neqleɛ ad nruḥ. Acu ɣef l'éclairage ur d-iban ara mliḥ. Bon. Voilà. Ad nkemmel. Xemsa dina, qrib ad naweḍ ɣer taddart Icellaḍ. D acu ara wen-id-iniɣ? Nesla-yas akka waḥed n, acḥal? Waḥed n nefṣ n ssaɛa uqbel aya, nesla ṛṛadyu tis snat, d acu i d-wwin Karim Kassad, asleɣmay n la JSK, Denis Lavagne, teẓram Karim Kassad, d asleɣmay amɛiwen, Denis Lavagne daɣen yewwi-d awal s trumit, netta, ɣef uheggi n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel dihna di Cotonou. Donc, ṣṣbeḥ-agi, normalement, c'est une balade, ɛla ḥsab akken d-yenna Karim Kassad, yenna am yiḍelli, c'est une balade ṣṣbeḥ-agi-nni. Tameddit-agi-nni, ad tili une séance, une dernière séance d'entraînement uqbel le match ara d-yilin azekka ɣef 8 n yiḍ dihna di Cotonou. Nesla-yas diɣen i Denis Lavagne. Denis Lavagne ur ihedder ara aṭas, ur d-ihdir ara aṭas. Ad s-poser la question am ticki, oui, non, mazal kan. Icba-d Rebbi, ur yebɣi ara ad yekcem ttfaṣil. Ayen ara s-inin, ad s-inin, c'est un match, c'est un match comme les autres. Am akken ireggel les questions, c'est un match, nnan-as amek ara motiver les joueurs, ils n'ont pas besoin d'être motivés, ils sont assez, hein, c'est l'automotivation, ɛla ḥsab-is, en quelque sorte, hein, akken i t-id-fehmeɣ nekkini. Donc, ẓriɣ kan, ẓriɣ belli, voilà, amek i tteddunt temsal ar Denis Lavagne, ulac win ara s-yemlen amek ara yexdem. Nesla-yas mbeɛd i Mass Ɛibud Milud, ula d netta diɣenni yenna-yas, les joueurs, ils n'ont pas besoin d'être motivés, ils sont motivés. C'est-à-dire, ɣur-sen nutni s yiman-nsen déjà, ilaq, ẓran ilaq ad rebḥen, ilaq ad xedmen, twalaḍ. Twala ma, dommage ur d-ṭṭifeɣ ara l'image dans un virage yeffeɣ-d mmi-s n leḥram. Ah, c'est malheureux. Dans un virage yeffeɣ-d cceɛrat yadan myuwaten kis. Incroyable. Incroyable amek i nehhren kra n leɛbad. Donc, voilà, umbeɛd yewwi-d yeɛni awal Crif Mellal, ula d netta yewwi-d awal. Crif Mellal surtout yebded lɣiḍ-is ɣef les pouvoirs publics, yenna-d ur ɛawnen ara i temsalt uneqqel les supporters bac ad ɛiwnen neɣ ad fken afud i yimyuraren n la JSK di Cotonou. Yinsista ɣef wayakini, yenna-yak xas yeɛni ruḥen di Marikan, ruḥen di l'Europe, mazal ttawḍen-d imsebɣiyen n la JSK neɣ les supporters n la JSK neɣ les fans n la JSK, meɛna yenna-d, ibeggen-d lɣiḍ-is belli ayakini c'est un manquement ɛla ḥsab-is ɣer tama les pouvoirs publics, akken t-id-yenna netta. Donc voilà d acu i d-yenna pratiquement ass-agi Crif Mellal d Ɛibud. Mazal tettkemmil tedwilt, donc voilà. Tura aql-aɣ sennig taddart n Cellaṭa, bɣiɣ ad tt-id-twalim, tecbeḥ surtout sufella mi ara d-tɛeddim akkagi, ad d-twalim taddart-akini, bɣiɣ ad tt-id-twalim, qqimet-d akka yid-neɣ, ad tt-id-nwali, ad neṭṭef kra n ttṣawer, wid les privilégiés i d-yeqqimen yid-neɣ akka tura, ad walin taddart n Cellaṭa, Icellaḍen, Icellaḍen, atni Icellaḍen. Taddart Icellaḍen, ha-tt-a taddart tecbeḥ mliḥ. Voilà. Ha-tt-a taddart Icellaḍen, d yiwet taddart icebḥen, akka tettwalim, dakini. Tura ad nɛeddi abrid-agi iɛeddan s wadda-yakini, ad nruḥ ar tudrin-ina ar zdat, ad tent-id-nwali ula d tidak. Wakini, umbeɛd abrid ar tamayin, ruḥ akkin akkit ɣer tamayin, iwsawen-ina i tella Tzibert, Tizibert iwsawen-ina i tella, d amkan ɛlayen akkit, c'est un haut lieu de résistance. Aṭas n wid ur tt-issinen ara, Tizibert, c'est un haut lieu de résistance. Ma tebɣam ad teẓrem, asmi d-tekcem Fransa en 1857, donc, i d-wwḍen ɣer dihina, imi d-wwḍen ɣer dihina. Ad nuɣal ɣer tkeṛṛust, ad nuɣal ɣer tkeṛṛust. Surfet-iyi ad d-qeɛdeɣ ttawil akini nneɣ. Ttawil kan akka, voilà. Ẓriɣ ara. Yuli-d kullec, c'est bon. C'est bon. C'est bon. Surfet-iyi dqiqa, ad d-uqmeɣ, ad d-ssaliɣ. Voilà. Voilà. Ad nuɣal ad nkemmel deg ubrid-nneɣ. Donc, nniɣ-awen Icellaḍen. Icellaḍen d yiwet tama. Ẓriɣ ara. Voilà. Ad d-hedreɣ akka ciṭuḥ yid-wen arma newweḍ ar d akessar-ina, umbeɛd ad nkemmel. Nniɣ-awen Icellaḍen, c'est un haut lieu de la résistance. La résistance tmurt n Lezzayer. Anda d amkan aneggaru i teṭṭef Fransa, anda qqlen les résistants, ulin am tama-ina imsawen ɛlayen, syin i d-kkaten Iṛumyen, mais serklin-ten, ur tesɛiḍ d acu i zemren ad xedmen. L'arme-nsen, les armes-nsen ur uqiment ara. Ah, qeɛd ara mliḥ la caméra-inu. Surfut-iyi. Ilaq ad qeɛdeɣ la caméra. Ad stabilisiɣ. Surfet-iyi, ad stabilisiɣ. Ilaq ad nstabilisi le, hop, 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 hop. Surfet-iyi. Ad d-uɣaleɣ, ad d-awiɣ ttawil. Surfet-iyi, ad d-uɣaleɣ, ad d-awiɣ ttawil. Ilaq ad stabilisiɣ la caméra-yakini bac ad nizmir ad nuqem. Voilà, normalement, akkagi tura ad testabilise. Normalement, akkagi tura, normalement, ad nizmir ad nqeṣṣer. Qqimet-d yid-neɣ. Bonjour, anwa i d-yuqmen akka? Azul, azul akkit wid i d-ikecmen ɣer srid akini. Voilà. Voilà, aql-aɣ sennig taddart Icellaḍen. Aql-aɣ sennig taddart Icellaḍen. Attan tislit, snat teslatin waqila i d-wwin wikini. Voilà, c'est en gros. Wwin tislatin en gros waqila. S uxeṣṣar, surfet-iyi. Voilà. Aql-aɣ deg ubrid Icellaḍen. Qrib ad naweḍ ar taddart Icellaḍen. Azul. Aql-i srid, srid. Aql-i sennig Icellaḍen, sennig Icellaḍen. Sennig taddart Icellaḍen. Allô? Voilà. D wid i ɣur ttedduɣ i yetqellqen, bɣan ad ẓren ar wanda ssawḍeɣ. Donc, voilà, hata wwḍeɣ tura le rond-point akini. Commune d'Iɣrem, donc sya kan ara ɛeddiɣ. Ad awiɣ abrid n Iɣrem. Voilà. Axir fell-awen. Abrid-agi yessiweḍ ar Iɣrem. Ar Iɣrem, ih. Ad kkaɣ sya kan. Tout droit, tout droit, ur ttarra akka, akka, Ɛeddaɣ yiwen ubrid, ur ẓriɣ ma cekkuɣ neɣ xaṭi. Ṣaḥit. Ad iɛin Rebbi. Voilà. Hata ubrid yettawi arma d Iɣrem. Nekk lḥaqiqa mačči ar Iɣrem ara ruḥeɣ, mais les environs. Donc ma tebɣam ad teddum yid-neɣ, ad tissinem tamurt. Aql-aɣ sennig taddart Icellaḍen, akka tettwalim d akini. Sekneɣ-awen-id déjà ciṭuḥ akka Icellaḍen amek i tettwaxdem. Tettbin-d mebɛid, sɛan une salle de sport icebḥen nezzeh. Mebɛid tecɛel, sɛan lǧameɛ, bien sûr, sɛan leḥwayeǧ nniḍen. Bennun-d ar ubrid, bien sûr, xeddmen les commerces, ula d nutni. Akka tettwalim, ssalayen-d timezduɣin, ad s-tiniḍ d timezduɣin n Legniz. Axaṭer wa iɛac i Legniz, wa iɛac di Fransa, kul yiwen anda iɛac. Donc ayen iwala ad yebɣu ula d netta ad yexdem di tmurt-is. Akka i Leqbayel-nneɣ, ma iwala une villa tecbeḥ mliḥ di le nord de l'Angleterre, ad d-iruḥ ar dakini, ad tt-yexdem ula d netta d lɛali, lemɛanda, lemɛanda d lɛali-s. Voilà, ata ubrid, donc idewwer cwiya, mais maɛlic, ad nelḥu, ad nelḥu. Aya ma newweḍ ɣer winna. Nekk ur xeddmeɣ ara tasertit, tinna adabu d winna takit, wamara winna mačči d akini, mačči d assis. Voilà, ata ubrid idewwer cwiya, akka tettwalim, ana dagini xedmen drapeau, drapeau, amek i xedmen akkagi, jardin de loisirs pour enfants. Twalam, d yiwen i d-yefkan, icebba-d Rebbi, d abɛaḍ i d-yefkan ayakini, u ixdem-d drapeau n Lezzayer, drapeau n Tmazɣa, jardin, donc, jardin pour enfants, pour enfants i t-id-fkan, i d-icebba Rebbi. Voilà. Maɛlic, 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 maɛlic. Wala mačči d, voilà. Nɛeddi kan akka s lemɣawla. Sennig taddart-agi n Icellaḍen. Tettiɣzif taddart Icellaḍen, axaṭer bennun tura ar iberdan, ttwexxiren-d cwiya. Donc, voilà. Ttimɣurent tudrin, yeɛni ma tebɣam ad teẓrem amek tura l'habitat, akka ciṭuḥ ad naweḍ ar dihin, ad naf yiwet n taddart d taqdimt, mi teqqim akken préservée, hein. Anda tzemrem ad txedmem une étude fell-as, amek i tettwaxdem zik, amek i ɛacen yemdanen di texxamin am tidak-nni, tixxamin timecṭaḥ, meɛna cebḥent, lebni yeṭṭef, mazal-it ibedd, kullec ibedd, c'est vraiment exceptionnel. Voilà, donc, d wakini, aql-aɣ dima deg ubrid, tura nɛeddi sennig yiwet n taddart diɣenni, yiwet n taddart i s-qqaren, imi ara naẓ ar zdat, bien sûr, ad d-nawi isem-is. Akka tettwalim, tecbeḥ tmurt, tecbeḥ, c'est bien de visiter. Nniɣ-awen, tettali la tension, bien sûr, tura, sya ar azekka, sya ar azekka, ilaq la JSK ad theggi iman-is, imyuraren ad tili la tension mliḥ fell-asen, axaṭer, surfet-iyi, ad dewwreɣ la caméra lǧiha-w, bac akkenni ur ttuxameɣ ara, ur ttaṭṭafeɣ ara wid yellan deg ubrid, bac ur ten-ttjiniɣ ara. Donc, nniɣ-awen, la tension ad tili, ad yili Rebbi yid-sen, les joueurs n la JSK, akked wid n Rraǧa, ula d wid n Rraǧa, bien sûr, ad ɛicen ussan-agi tamɛict, ussan, d ussan iṣeɛben, mi diɣenni, ma yella rebḥen, ad d-grin deg wayen lɛali, win tama irebḥen, bien sûr, d lɛali-yas, u même tin ixesren, ulac fell-as, c'est pas la fin du monde. D acu kan, nekkni neṭmeɛ, bien sûr, la JSK ad terbeḥ, ad d-uɣaleɣ ɣer la nature. Akken qqaren, vous m'avez assez vu. Voilà. Qwa lxedma dakini, iberdan ssewsaɛen-ten, d lɛali, c'est une bonne chose. Ssewsaɛen, xeddmen iberdan. C'est une très bonne chose. Voilà, aql-aɣ deg ubrid, donc, ar Yiɣrem, akka tettwalim, ttkukruɣ nekkini lexyuḍ akkenni, la haute tension, aql-aɣ seddaw la haute tension, wwḍen-d akk ɣer lqaɛa lexyuḍ akkenni, la haute tension. Ssexlaɛen, teẓram? Ssexlaɛen, ṣubben-d bezzaf. La ligne akkenni haute tension tṣubb-d bezzaf. Voilà. Aql-aɣ deg ubrid, dima ɣer tama n Yiɣrem, ma tebɣam ad twalim tamurt n Leqbayel. Voilà. Voilà, voilà, nniɣ-awen, iḍelli, ma drus, tlata les matchs ideg i d-llant les violences. Oui, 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 oui. Eh oui, lḥala, ça ne va pas. Les matchs, lḥala, ça ne va pas. Lḥala, ça ne va pas. Taggara n championnat-agi, ça va être vraiment dur, hein. Ça va être vraiment dur. Ɛla ḥsab ayen d-yeffɣen. ɛla ḥsab ayen d-iffɣen sɣur CRB, ad yili sin imyuraren n CRB tɛeddan fell-asen, wten-ten dihina di Sṭif, ɛla ḥsab yiwen ucommuniqué. Umbeɛd ad t-id-nawi, bien sûr, neɣ ruḥet ar la page-inu Facebook slash Kabylie News attaché, Kabylie News attaché. Kecmet ar dinna, ad tafem belli yuqem. Ata dakini yiwen yexdem dakini pratiquement un centre, un jardin de loisirs, un jardin de loisirs pour enfants, dakini. Jardin de loisirs pour enfants. Waliwet-d, waliwet-d, ilaq ad t-id-twalim. Hata. Jardin de loisirs pour enfants. Akka tettwalim dakini. Privé. Yexdem quelque chose, cafétéria, restaurant, parking, ayen. C'est quelque chose de formidable yexdem dakini. C'est un privé, hein. C'est un privé, yexdem-it dakini. Wi bɣan ad d-yawi arraw-is ar dakini. C'est quelque chose de très joli, hein. Akken i t-id-nwala dakini. Nekkni tettwalim, ya ndewwar, umbeɛd ad nuɣal sufella. Voilà. Surfet-iyi ad d-uɣaleɣ ɣur-wen ɣef les incidents i d-yeḍran di les stades. Iḍelli diɣen i Paradou ccetka belli wten-ten-id di Ɛin Mlila. CRB cetkan belli wten-ten-id di Sṭif, bien sûr, Sṭif. Fuken ulac ar ulac, snat trebbuyaɛ, fukent ulac ar ulac. Meɛna uqbel ad d-tili temlilit akini, uqbel ad d-tili temlilit akini gar Sṭif akked CRB, déjà, amek i s-qqaren, Sṭif teccetka-d par un communiqué ɣef sin yimyuraren n CRB, ur d-udir ara ismawen-nsen di le communiqué, tenna-d belli imi rebḥen di Belɛebbas, nnan-d yir awal ad yili, nnan-d yir awal ɣef Sṭif, u d ayen i wwin, ssulin-d lɣiḍ-nsen, umbeɛd iḍelli, umbeɛd lmatch, ulac ar ulac, d ayen i ssawḍen, umbeɛd. Voilà, llan des incidents apparemment i les vestiaires, d ayen n diri, ur ilaq ara ad tili. Paradou, la même chose, teccetka ɣef Ɛin Mlila, anda terza, anda diɣenni, ula d nettat teccetka ad yili wten kra les éléments-ines, ama d les joueurs neɣ les dirigeants. Tella terbaɛt nniḍen, ttuɣ kan anta terbaɛt-nni. Tameddit akini ad d-nuɣal akk ɣef les violences akini di srid-nneɣ ad t-id-nawi. Voilà, donc ad d-ɛiwdeɣ kan, ass-akini di ṛṛadyu tis snat, akka tura tfuk tedwilt i d-yesɛeddayen, i ixeddem Muḥemmed Ayt Ɣerbi, ṛṛadyu tis snat, donc qqaren-as Magazine Foot, di Magazine Foot en direct di Cotonou, donc Crif Mellal ibeggen-d lɣiḍ-is ɣef ssrabes n ddewla, neɣ les pouvoirs publics, imi ur xdimen ara ayen ilaqen bac ad rzun ɛla ḥsab-is, ɛla ḥsab n Crif Mellal. Imi ur xdimen ara ttawilat isi ad rzun ar dihina s waṭas les supporters. Les supporters, les fans n la JSK, yewwet-d deg wayakini. Dɣa ma neqqel-d ɣer ssebbat akk i t-id-yellan bac akkenni ur keččmen ara di lmatch-nni, les demi-finales, akka le transport akkenni limité à 350, wissen ma ad ruḥen neɣ xaṭi. Ad d-nini kan, di tmurt n Lezzayer, lḥala n tezmert, Ça ne va pas. Yenna-tt-id le professeur Ben Bouzid, le ministre de la Santé. Yenna-yak belli lḥala, ça ne va pas. Di tesɛa lwilayat, ɛla ḥsab, d'ailleurs, akken t-id-tewwi même wiyaḍ ṛṛadyu tis snat, la chaîne 2, nnan-ak belli en 24 heures, 625 waqila nouveaux cas. En plus de ça, surtout 45 yimdanen dont en soins intensifs. Donc, lehlak yuɣal-d s waṭas, ḥadrewt iman-nwen, xedmewt tikmamin, ttḥadarewt iman-nwen, ttemqarrabewt ara aṭas. Voilà, axaṭer mulac, ya Laṭif, yuɛer, yuɛer, surtout les malades chroniques. Am nekni, akka dagini, nekkini je suis un malade chronique, on prend du risque parfois, diri, diri, mais akka. Tiswiɛin d lwaǧeb ara k-yawin ɣer imekwan yemxalafen. Aql-aɣ tura ad nruḥ akka ad neḥḍer d lferḥ, ɛla kulli ḥal. J'espère ad naf amek ara nḥader iman-nneɣ dinna. Voilà. Ad d-rreɣ amek ara d-twalim abrid-agi-ni yettawin alamma d iɣrem, yessufuɣ alamma d iɣrem. Surfet-iyi, voilà. Voilà. Kfa kan, il y a un monument dihin. Voilà, tettwalim-d, normalement c'est bon. C'est bon, ad nkemmel akkagi. Donc, voilà, la violence, ce n'est plus la violence dans les stades. Amer ɛad tura, la violence, twalam, yeɛni, ar wanda tessaweḍ lḥala, la violence akini mačči d les supporters, d la violence n les dirigeants. Ruḥ xeẓrem tura ticki ara tini l'exemple, truḥ-d sɣur les dirigeants, amer ɛad ulac les huis clos-akini. Amer ulac les huis clos, qu'est-ce qui va se passer? C'est la catastrophe. Le huis clos-akini, imahat, yessaweḍ yeffer une grande violence, tigi ara d-yekkren gar trebbuyaɛ. Ad rebḥeɣ s yedrimen, ad rebḥeɣ s litre, ad rebḥeɣ s les coups bas, winnat, c'est malheureux. Donc, voilà, amek ɣer wanda tessaweḍ teswiɛt. Tettwalim-d, aql-aɣ deg ubrid. Nniɣ-as ad wen-id-awiɣ ttṣawṛa akini, akka i d-tettwalim. Ma yella tirzi, anda yellan ulac. Daɣen yejuz ad yesseɣ. Ad neḥbes dakini. Ad neḥbes quelques minutes. Voilà, bɣiɣ ad d-twalim amkan akini. Surfet-iyi. Tamezwarut, voilà. Tamezwarut, bɣiɣ ad netṛeḥḥem ɣef imeɣrasen n tmurt-nneɣ. Bɣiɣ ad netṛeḥḥem ɣef imeɣrasen n tmurt n Lezzayer. Akka i d-tettwalim daki d timeqbert-nsen. Malheureusement, ur kkisen ara ula d leḥcic. Normalement, il faut un budget spécial i leḥwayeǧ-akini. Voilà, d tameqbert imeɣrasen deg umkan-akini i d-tettwalim. Ẓriɣ amek i s-qqaren yisem-is, umkan-akini, tura ad t-id-nwali dihina. Ad yerḥem Rebbi ccuhada, twalam, il y a pas d'entretien. La moindre des choses, yettalsen imeɣrasen akini, c'est l'entretien. Mačči ad d-ruḥen yiwen wass, umbeɛd ad ten-ttun aseggas kamel. Ilaq axeddam spécialement ad yettabaɛ timsal-akini. Voilà, ɣelqent. Cuhada qaryat At Ɛmer Uzgan, baladiya Tiɣrem. Akka d-tettwalim dihina. Amer d lebɣi, amer d lebɣi, ilaq ad bedden ɣur-sen, ilaq ad s-xedmen axeddam, ilaq axeddam. Nettwali di Tizi Wezzu, iɛajaba, nettwali les cimetières chrétiens. Ṭṭfen-asen ixeddamen. Eh oui. Ṭṭfen-asen, soit ur neẓra d acu l'organisme français neɣ yettxelliṣ ixeddamen bac akkenni ad uqmen, ils vont entretenir les cimetières. Voilà. C'est un cimetière. Ussan-agi kan iɛedda 5 juillet. Tettwalim leḥcic yellan daxel. Ama s-ṭṭifen axeddam, mkul ass ad yettbeddad ar leḥwayeǧ akkenni. S-ittaken, ma yexṣer, ma texṣer yiwen uẓekka neɣ ad s-iɛiwed akka am uẓekka-ina, tettwalim-d, voilà, hein. Voilà, ilaq, voilà, amer d lebɣi, amer d lebɣi ad t-uqmen, ad tettwalim leḥcic, yemɣi-d leḥcic, mačči d kra. C'est malheureux. C'est malheureux. Nekkini, ça me fait mal imi ara waliɣ akkagi, surtout d ayen at imeɣrasen. Ça ne doit pas se faire. Ça ne doit pas se faire. Normalement, nekkini, amer d lebɣi, ilaq ad xedmen, ad nnumin lbaladiya, kul baladiya anda tesɛa imeɣrasen, tesɛa ccuhada, ilaq ad tennumi axeddam neɣ sin neɣ tlata spécialement ad tabaɛen les cimetières-agi. C'est la moindre des choses. Iɛajaba. Anda-ken, anda-ken akkit ya lmujahidin, ya tarwa n ccuhada? Ad tewtem ɣef wayakini, c'est des symboles, ilaq ad qqimen c'est des symboles. Ilaq ara ad testehzim deg-sen. Ur ilaq ara ad testehzim deg-sen. Ça me fait mal imi ara d-awiɣ, d-afeɣ un cimetière akkagi ǧǧan-t, mačči ḥaca wakini, un peu partout, hein. Nettwali les statues-nni i xedmen les colonels diɣenni, yiwen ur yuqim, ur bedden ɣur-s, ad t-neḍfen, ad t-uqmen, ad t-ssizedgen. Voilà. Xedmen yiwet lḥaǧa d lɛali-tt dakini, akka tettwalim. Bon, ketben dihina, ketben d tala i xedmen dakini. Akka tettwalim dihina, lavage de voiture interdit, consommation de boissons alcoolisées interdite, laissez le lieu propre. D lɛali-t, yeqqim propre. Akka tettwalim d tala, llan waman, llan waman deg-s, normalement. Llan waman, Allah ibarek, voilà. Llan waman, llan waman. Les robinets leḥḥun bien. C'est bien, c'est une bonne chose. Voilà. D lɛali, xedmen ayen lɛali dagi, c'est quelque chose de formidable. Formidable, aki, llan wid i d-isɛeddayen syakini, zemren ad uqmen, ad swen aman, ad reyḥen ciṭuḥ, i tili dihin neɣ. Ma mer d lebɣi ad yili umkan anda zemren yimdanen ad sɣimen ɣer lqaɛa. Voilà. Ad nkemmel abrid. Ad nkemmel abrid. Aya. Ad nkemmel abrid. Ddut-d yid-neɣ. Nettkemmil. Ad qeɛdeɣ kan, surfet-iyi. Ad qeɛdeɣ ttawil akini. Voilà. Surfet-iyi. Ad t-nstabilizi. Wwiɣ-d kra n ttawil akkenni bac ad t-nstabilizi. Wa nezmir. Non. Surfet-iyi. Voilà. Ok. Normalement, c'est bon. Haka. Awali. Aywa. Normalement, c'est bon. C'est bon. Nkemmlet. Nettkemmil. Voilà. Nkemmel. Voilà. Allons-y. D acu kan iṭij i d-iwet ar dihina. Azul, azul akk wid i d-ikecmen yid-neɣ, wid i d-iqqimen yid-neɣ. Wala kunwi ur teqwam ara, 13 yid-wen, ɣer-wet i wiyaḍ ad d-ruḥen ad walin tamurt-a. Ɣer-wet-asen ad walin tamurt. Voilà. C'est formidable, dakini ɛni yeɣli-d ssix neɣ d acu? Ur neẓri ara, neɣ d abeɛḍ i ixedmen kra dakini. Fontaine du village, accès interdit. Dakini d tala n taddart. Tura qrib ad naweḍ ɣer yiwet n taddart d taqdimt. Bɣiɣ ad awen-id-fkeɣ ttṣawṛ-ines, d taddart taqdimt, abandonnée. Abandonnée, xas yeɛni neɛya akka nettekkes ad tuqem. Voilà. Voilà. Heureusement, ur teqwa ara la circulation dakini, hein. Yeɛni, ur teqwa ara la circulation, donc c'est ce qui est un peu acceptable. Min dak, tikkelt ar tayeḍ, ad d-tafeḍ akka yiwen, ad t-id-kerwaziḍ. Voilà. D abrid yettawi arma d iɣrem. Ad tɛeddiḍ ɣef At Sellam, Mecṭa, Mecṭa, umbeɛd ar Teslent, ad tɛeddiḍ ɣef At Dawed, At Leḥḍir, At Leḥḍir, At Dawed, umbeɛd ad tṣebḥeḍ di Mecṭa. Oui, ad tṣebḥeḍ di Teslent. Teslent, umbeɛd d iɣrem. Voilà. Hada ubrid. Donc, ad naweḍ ar dihina, ugadeɣ kan ad ɣelṭeɣ dihina. Ugadeɣ ad ɣelṭeɣ dinna. Normalement, d wakini. Normalement, ilaq ad xedmen les panneaux de signalisation. Xedmen abrid, mais malheureusement, ur xdimen ara les panneaux de signalisation. Cellaṭa, akka tettwalim dakini, mais ar d akessar akini, ulac. Chemin sans issue. Le village wina. Donc, ad nruḥ d wakini. Waki d abrid yettawin ɣer Iɣrem. Iɣrem, rrif Buqbu i d-iṣbeḥ, bien sûr, ur ẓriɣ ma tessnem, ayen. Ur ẓriɣ ma tsellem di ṣṣut-iw neɣ xaṭi. Ma tsellem di ṣṣut-iw, inwet-iyi-d oui. Xedmut-iyi-d un petit message, axaṭer muc ad heddreɣ i lfaraɣ kan akka, wamara. Inwet-iyi-d ma ttawḍen ṣṣut-iw ɣur-wen. S'il vous plaît. S'il vous plaît, inwet-iyi-d, yetteffeɣ-d 5 sur 5 neɣ 5 sur 5. Tanemmirt. Tanemmirt. Ur tettut ara, tameddit-agi deg yiḍ-akini ad nesɛu un direct, ad d-uɣal ɣer les directs-nni ara yettḍulen. Aṭas n wid, enfin, mačči aṭas, drus yid-sen, mais ils sont très actifs. Aṭas n wid yewten deg-neɣ, yekkaten deg-neɣ, mais cfut-as, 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 tegma-s amkan am teryalt afud kan akken qqaren. Cfut-as ad teẓrem belli Kabylie News Télévision, c'est une chaîne professionnelle. C'est une chaîne professionnelle u tettak azal i kul lḥaǧa, i kul lḥaǧa, i kul bnadem, i kul tama. D acu? Nettat txeddem, nxeddem nekni leqdic-nneɣ, umbeɛd, c'est l'opinion publique. Ilaq-awen ad teẓrem, ilaq-awen ad teẓrem uqbel ad tjujim. Ilaq kul tama ad as-teslem d acu i d-tenna i kul ḥaǧa. Mačči ma teslam i yiwen kan dayen d winna, d winna, xlaṣ. Ad teqqarem vive wihin, vive wihin. Xaṭi. Slewt i wiyiḍ. Slewt, tagi d timsal n lḥeqq. Timsal n la vérité. Timsal n ṣṣwab. Donc, ilaq ad tesmeḥsem. Ad teslem i kul tama ara wen-id-nawi, i kul lexbar ara wen-id-nawi, bac akken mbeɛd ad tḥekmem anwi yesɛan lḥeqq, anwi iṣewben, anwi izemren ad yexdem xir, anwi izemren ad yexdem wa. C'est comme ça. Ur ḥettbut ara kan akka d unat. Donc, ma yebɣa Rebbi, tameddit-akini ad d-nuɣal s direct. Ad ttɣimaɣ, ma ulac, ma ulac, ssaɛa d nnus yid-wen. Ma tsawlem-d lɛali, ma ulac ad sɛeddiɣ lmusiqa. Llan wid i nwulef, llan wid i nwulef ssawalen-d. Ad sen-iniɣ aḥlil. C'est malheureux. Acḥal aya ur d-tsawlem ara. D acu i lmeɛna-s? Ma tekksem-aɣ-id kra, ruḥ wwet-d, inwet-aɣ-t-id. Ma ulac, ur ilaq ara ad txedmem akkagi. Ayen akka txedmem, ur t-yeqbil ara leɛqel, mačči d ṣṣwab. Il fallait ad d-tsiwlem. Anda-k a Meḥmud? Anda-k a Takfarinas? Anda-k a wihin, anda-k a wihin? Racid, Kamal, d wayeḍ, d wayeḍ. Anda-ken? Ha? وين راكم؟ S taɛrabt. Où êtes-vous? S trumit. Il fallait ad d-tinim. Axir fell-awen. Ar Iɣrem d waki neɣ d wa? Ṣaḥit, ṛḥem waldikum. Merci beaucoup. Ay, donc, waki d abrid Iɣrem. Voilà. Atan tura nufa-t-id, normalement, ad neffeɣ direct ar Iɣrem. Voilà. Hata d abrid, d tamurt. Dagi mazal llant tneqlin. Ad yebɛed Rebbi kan times ɣef ttjur-agi yellan i d-mazal dagini. Lɣella, tzemrin akk tneqlin. Ilaq ad teẓrem belli tamurt n Leqbayel ɛacen s wayakini zik. Ɛacen s tebḥirin akked unat. Tibḥirin akked, amek i s-qqaren, akka, yiwen le calme dagini, tranquille, imdanen d lehna. Lehna, dɣa mi d-nhedder ɣef Iɣrem, imi d-nehder ɣef Iɣrem, ilaq ad teẓrem belli, ur ẓriɣ ara ma d wagi diɣenni neɣ xaṭi. Ur ẓriɣ ara ma d wagi neɣ xaṭi. Axir fell-awen, Iɣrem, ansa ara ɛeddiɣ? Direct. Non, mais Taslent, Taslent, ansa? Iya, ur k-ssawaḍeɣ ara ar Yiɣrem. Uqbel Taslent ara ḥebseɣ. Ha? Non. At Dawed, At Dawed, tessneḍ At Dawed? Ah, ur ttkemmileɣ ara akkin, ur tessineḍ ara, mačči At Dawed, ur tessineḍ ara. At Dawed? Ih. Wid i yellan, amek i s-qqaren, ar Imecqunen, neɣ ala? Xaṭi, At Leḥḍir. Ar At Leḥḍir, din i llan Imecqunen da. Ih, ansa? Tẓriḍ amek? Ad truḥ sya deg abrid-agi. Ih. Alma tufiḍ trois chemins tamezwarut ad tafeḍ. Ih. Kemmel f sawen, ur tṣubbuḍ ara f ukessar. D akessar ar Iɣrem i tettedduḍ, kemmel f sawen. Ah oui. Voilà, abrid i yettawin ar Sselm. Voilà. Donc, oui, oui, ya, aya, aya, maɛlic. Aya. Non, parce que ur k-ssawaḍeɣ ara ar Yiɣrem, d aya, d aya i k-id-nniɣ. Ṣaḥit, aya, ɛla xir. Ṣaḥit, ṛḥem waldik. Voilà, ah, c'est difficile, hein, c'est difficile ad d-naf abrid. Bon, qrib ad naweḍ, donc ad nexdem récap, la récap. Ad nexdem la récap. Tamezwarut, newwi-d ass-akini ɣef tlata leḥwayeǧ. Tamezwarut, newwi-d ɣef la JSK di Cotonou. Ass-akini tella-d temlilit neɣ tadwilt n la chaîne 2, srid dihina di Cotonou, anda Crif Mellal, Ɛibud Milud, Denise Lavanne, Karim Kassad, wwin-d awal akkit ɣef uheggi n la JSK dihina. D acu i d-yerran lwelha-nneɣ aṭas, d awal n Denise Lavanne, d awal d aseɛdi kan akka. Ayen as-posin ur d-yettjawab ara aṭas. Il ne commente pas beaucoup. Yeqqar-ak, c'est un match comme les autres, les joueurs ils vont jouer, c'est un match de football, point à la ligne. C'est pour lui normal. Netta ɣur-sen ddzen-t, dayen, fernen-ten, bqa ɛla xir. Ad uraren, win irebḥen irebḥen, win ixesren ixesser. Iban-d am akken il est très tendu, donc ur yebɣi ara ad d-yehder aṭas. Tis snat, Ɛibud Milud yewwi-d ɣef terbaɛt, yenna-d, c'est l'occasion anda imyuraren ad d-seknen, ad xedmen leqdic-nsen akken iwata. Tis tlata, d Crif Mellal. Crif Mellal, netta yewwet-d di les pouvoirs publics, yenna-k les pouvoirs publics ur ɛawnen ara, ur ɛawnen ara tarbaɛt la JSK, ɛla ḥsab-is netta, yenna-yak, ha-tt-a tura, ur ẓriɣ ara, fiḥel, fiḥel, aya fiḥel. Yenna-d, ɛla ḥsab-is netta, belli les pouvoirs publics ur ɛawnen ara la JSK, surtout deg uneqqel les supporters ɣer dihina, ɣer Cotonou. Winna-d, rien n'est encore précis ɣef uneqqel-nni n l'avion-nni, 350 supporters, ur t-id-yenna ara ɛinani akka, mais yenna-d, voilà, aɣbel-nni mazal finna. D acu, yenna-d l'essentiel, il y a des supporters i d-yettawḍen un peu partout, di Marikan, di l'Europe, ttruḥun avec leurs propres moyens. Voilà. Newwi-d ayen nniḍen ɣef la Kabylie, akka d-tettwalim, deg ubrid nufa-d timeqbert imeɣrasen, neɣ le cimetière des chouhada, abandonné, mačči ḥaca winna, aṭas les cimetières de chouhada i abandonné, amer d lebɣi, amer d lebɣi, ilaq ad sen-fken azal. Wid yefkan idammen-nsen, fkan lerwaḥ-nsen ɣef tmurt akini. La moindre des choses, ilaq ad sen-fken azal, ad fersen iẓekwan-nsen, ad d-yettbin, amek i s-qqaren, tmeqbert tecbeḥ. D winna i d le minimum à faire. Ama d lebɣi, les APC ad sbedden ixeddamen spécialement i wayakini. Ixeddamen spécialement i wayakini. Bac akkenni, bac ad uqmen, amek i s-qqaren, akken xeddmen les cimetières chrétiens n Tizi Uzzu, ṭṭfen-as axeddam, bnan-as axxam daxel, yettɛassa ṣṣbeḥ tameddit, fkan-as idrimen, ttxelliṣen-t, gma ad d-ikker d asezdeg. Cimetière chrétien. Acu ɣef ur txeddmen ara i yimeɣrasen? Kul baladiya ur tezmir ad teṭṭef axeddam neɣ sin i wayakini. Axeddam neɣ sin i wayaki. Ɣef teɣzi useggas d ay ccɣel-is. Ad yessizdig kan. Ad yessizdig, ad ṭṭfen dans le cadre du filet social, neɣ la moindre des choses. Ayen ɛeǧǧen akkin-a. Ǧǧan imeɣrasen, ǧǧan cimetière vraiment abandonné akkin-a, wala ma yella. Voilà, newweḍ-d ar Taslent, aql-aɣ tura dagi, Taslent. Taslent, nekcem-d ar Taslent. Aql-aɣ di Taslent. Ma ulac lɣaci deg ubrid, ad nɛeddi, ma ulac, ad nezger, ad nwet ad nɛeddi. Voilà, Taslent. Aql-aɣ di Taslent. Voilà. U tura abrid-inna ar d akessar yettawi ar Iɣrem, wakini yettawi ar Taslent. Voilà. Waki yettawi ar Taslent. Voilà, attan Taslent, twalam-tt-id ar dihina. Voilà. Tagi d Taslent. Tagi umi qqaren Taslent. Voilà. Tagi d taddart, neɣ d tamdint, neɣ semmi-tt amek ara tt-semmin, Taslent. I d-yezgan tabeɛ la commune d'Iɣrem, umbeɛd, bien sûr, la commune Unat, umbeɛd, bien sûr, tabeɛ nɛedda ar tama-yin, ad d-rreɣ la caméra. Voilà, ntraversi-d Taslent. Ntraversi-d Taslent. Atan wexxam d aqdim. Axxam aqdim n Taslent, ad yili d lkuri wakini zik. Voilà, neɣ d taḥanut, yeqqim akkenni. Voilà. Lebni aqdim, yeqqim akkenni. Voilà. Voilà. Akka ntraversi-d Taslent. Tura nteddu ar tama-agi tella taddart n At Leḥḍir. Tagi d tala. D tala, tagini. Zik d tala, mazal-itt ar tura, llan waman deg-s. Ad twalim dagini, l'éclairage, meɛna ulac, waḍal ur ceɛɛlent ara, neɣ leḥḥunt s kac ḥaǧa. Tamḍalt. Voilà. Voilà. Qrib ad awḍeɣ nekkini. Taddart n Meḥmud. Ttedduɣ ɣer taddart n Meḥmud. Lkanada. Eh oui. Meḥmud acḥal ay d-issawel, ur ẓriɣ ara d acu, ncallah atan bxir wa ɛla xir. Am netta, am Takfarinas, am widak akk da d-issawalen di Fransa, ttsellimeɣ ɣef Fuad, ɣef Ɛebdennur, aṭas n wid ẓriɣ ttwalin-aɣ, ttwalin leqdic-nneɣ, mi ur d-ssawalen ara akka, ulac acu ad d-yini, ulac acu ad d-yini yiwen, donc c'est normal, normal. Voilà. Qrib ad naweḍ. Wakini d taddart iwumi qqaren At Dawed. Voilà. At Budawed, mačči At Dawed. At Budawed, atan bnan lǧameɛ. C'est une bonne chose. Bnan lǧameɛ. Voilà. Bnan lǧameɛ. Voilà, ad nkemmel ar tama-yin, mbeɛd ad nuɣal. At Budawed. C'est une bonne chose. Ad nkemmel arma d tama-yin, mbeɛd ad nuɣal. Voilà. Voilà. Ad ndewwer dagi, ad neqqim ciṭuḥ dagi, ad nesteɛfu ciṭuḥ. Mbeɛd ad nkemmel. Nruḥ ar tili-agi. Voilà. Akka ihi, nessaweḍ-d. Aywa, surfet-iyi. Ffɣeɣ ɣer daki bac ad awen-ṭṭfeɣ quelques paysages. Yeḥma lḥal, ah? Acḥal degré? 30 degrés. Yeḥma lḥal, 30 degrés. 30 degrés akka dakini. Akka tettwalim, d taddart tihin, d taddart n Mecṭa waqila i s-qqaren. Waqila d taddart n Mecṭa. Akka dihina. D taddart d taqdimt, llan wid iɛawden lebni, llan wid ur iɛawden ara. Voilà. Donc, nelḥa-d une bonne trotte akken i d-nelḥa yid-wen. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem akkit yid-neɣ. Ttiɛad yid-wen deg yiḍ akini, akken wen-nniɣ. Ttiɛad deg yiḍ akini, bac ad d-nawi akkit la préparation, la CAF azekka. Amek, ad nwali isallen ar wanda ssawḍen. Sya ar yimir ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.